Глава Чеченской Республики, Герой России Рамзан Ахматович Кадыров. Шаьш марша догӀу, Дала тӀаьхье беркате йойла. Россин пачхьалкхехь выбораш яра, вай республикан президенто ша хастам беш, ас телефон тоьхча, выбораш ша валар, шена голосовать дарна баркалла ала аьлла. Баркалла эр дацара, уггар хьалха маршо ца хилча, маьрша дахар ца хилча, шайга дар еш дерг шу ду, шу хилар бахьана долуш, халкъ ара а даьлла, со массо а меттехь хехкалш елла, участкаш хӀоьттина нах болуш массара а сайга уггаре хьалха Путин декъал вара, вай халкъана баркалла ала, выбораш уже состояться дина. За Путина проголосовало 87% общей России. Уже Путин избранный президент ву, поздравлять вай массара а. Вай даха дезаш ду, халкъ тамлуш ду вай, болх совболуш бу вай, болх совбаларх тера шу болх совбала безаш бу. Нах маьрша бахийта, дийнахь, буса хьайта дезаш бу вай. Тахана Украинехь дерг хьал луш ду вайн, Европа юьйцучу харцо тӀехь схьа нохчий ю бохуш, хӀара айланаш вовшах етталуш Украинехь ша хьала а ваьлла, ара воцу нах коч чу ара ваьлла, ша Россехь митингаш Нохчийчоь хьайоккхур ша бохуш, цхьа газа Ӏоьхуш бусалба пачхьалкх хилла Украина. Суна ца хаьара, и санна йолу хаза айланаш лам болчу меттехь шаьш йолу меттиг ала а ца волу, шаьш мичахь ду шу аьлла, Анзора Мохьмад-Бечина цхьа шаьш мичахь ду ала яхьаш, цхьа хаза айла яцара, уьш хир йолуш меттиг бац, делахь а вай къахьега дезар долуш ду, дийнахь, буса тӀам тӀехь вала ца вала, приближённый к боевым действиям условиям бераш Ӏамо деза, полицино, Минобороно, Росгвардино, Дала мукъ лахь, иштта Ӏамор ду вай. Помимо этого, по республике молодым семьям долу ахча дӀакхочуш дац, и откат йоккхуш ю, плюс но шайн гергарчарна, бойшачарна, безачарна луш ду, аьлла, хадийча цаьрга аьлча, яххе, со хьожур ву, стехь ладугӀур ду, аьлла, хьажа, естественно, момент шош ю, стехь, цундела аслан стехь болу биза, вай республикехь и тайпанаш хила мегаш дац, могуьйтур дац, полностью искоренить деза, мегаш долуш долу, шадерриге твёрдо, суна и тайпа случаехь сразу министр дӀаваккхар ву, глава района дӀаваккхар ву, юкъахь хилла, шайга лахьина дӀа, бала мел дӀаваккхар ву. Законца галдаьлла хӀума лелош хир, или вай гӀиллакхца догӀуш доцург лелош хир. Сацалуш ма ву, массо а хӀумане вай бала хила безаш ма ву, карахь герз долуш, вай цхьа вежарий ду аьлла арадолу. ХӀокху республикехь массо а доьзале бала вай бу. ХӀоранна шен ойланехь хьалха ган веза. ТӀаккха вай массара совцабай, гӀоли делаш беш, карахь герз деш, Ӏедал балхах беш, погонаш еш, медалш еш, вай совцабай. Цхьа а кхин гӀоли лелош стаг вац шуна. Цундела совцабе. Суна шу нах ца хета, уггар хьалха сайна а гӀоли лелош саца ца вахь. Ловза ма ве, мел хьенан валахь. Кханне вай ларъе гӀерташ вахь, вай ваьш лар дала дийца хьалха. Муса, Дала тӀаьхье беркате йойла, мел полк, Дала дукха вахавойла. Цхьа вопрос ду вай, наркомани, таблеткаш. Иштта духкуш берш бац. Зуда, таг, цхьа а дон башхо лаьцна. Хенаш тухуш схьа чу бохкийта беза. Таханчул тӀаьхьа ас кхайкхам бо, эй, зударий, шу чохь Ӏаш берш, борша, борша бахьана, шу лелар дацара, ас дӀабохуш. Нохчий зуда чохь хилча, эхь ду вайн бохуш, хӀинца дӀатӀехьа шу зуда дохкуш. ХӀинца дӀабохуш хьуна, цхьа зуда хилчи, таг хилчи, башхо лаьцна шуна. Башхо лаьцна хӀун, любой наркотик карахь еана йолу зуда ерг, таг ерг дон, таьӀна чу юьллур ю шуна. Цхьа а пачат хир ю шуна. Сан цхьаъ валийта, заббаш деш, массаьрга а бохуш, хьо чохь мел волчу, массаьрга а военный, ца военный, массаьрга а бохуш, и вопрос, самый серьёзный вопрос, и тӀаьхье хӀаллакдеш долу вопрос. Шайн бераша, царна улле базалаш мегар дац бохуш, кхиош ду, а нехан бераш ду, хӀаллакдеш, наркотик юхкуш верг, цунна улле вахана, Дела мостагӀа ву, и вай мостагӀа ву, мегар ду, Дала тӀаьхье беркате йойла.